Sa lahat po ng ating mga kababayan, mga kaibigan, nakapiling po natin sa pagkakataong ito, na amin mianɔvi amegbetɔwo xɔlɔ̃ siwo le kpli mí le gaƒoƒo sia dzi la, bago tayo míele mia magpatuloy katã miakpem kasama-sama sa mahalagang gampanin sa gabing ito. be ne edze mia nu la, Anyayahang hafi míayi edzi asrɔ̃ nu atso Mawu ƒe nyawo nu la, mananalangin sa Diyos. míele miakpem be miawɔ ɖeka kpli mí hena gbedodoɖa ƒi aɖe le Mawu ƒe ŋkume. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Mía Fofo Mawu Ng aming Panginoong Hesukristo. Sama-sama kaming le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. kapiling namin ng ilan naming mga kapwa-tao, mga kaibigan at mga kababayan. Nag-aalay po kami sa iyo ng pagpapasalamat sa patuloy na De pag-iingat akpe na wo ɖe mía lɔlɔ̃tɔwo ta. sa gitna Míele míaƒe akpedavɔsa wɔm na wo ng kapaligiran
nakapananatili kaming Na may buhay Yadda na akpebe na nagmumula kuwa sa myata iyo. dede la afokuma. Nakakaramdam kami ng kapayapaan ng puso sa La pagtitiwalang tepe siyo kata ikaw la. ang aming Diyos na lagi Nyapa agbe plenu sangala myasi. sa bawat isa sa amin. Eye nyisa nuti fafa la myapa jiuma. Bawat La dumating mokbombe na pagkakataong esei ipinahihintulot mong sumapit na kuwa myata. sa aming mga buhay. Mon pokpo nye de shade la. Ipinagpapasalamat namin Na sa iyo. damona mi do asunyasi la myapa Kalaki agbe. po nito, Yata mila akbeda na fufu. ng awa at patawad. Eye hakbeda esya nuti la. Alam namin sa iba't ibang kaparaanan ay Nye biya wonu blani pokpo kle chochoke. amin pong kinikilala ang aming La bena mi nyebe. kulang at pagkakamali. Buda da gada la myanu. Mo sa bawat Nye isa vu sa eme. amin ng aming Be mga nye kasalanan. wanu siyo meje. Ngayong La wonu nagpatawad puma na rin o. kami sa mga So nagkasala myapa sa nu amin. voke mi. Panginoon, bendisyonan mo po Akale ang simitrika bawat ameso. kaluluwa Oboda na myanu kapiling tila namin ana. sa pagkakataong ito. Apoto. Bawat isa sa amin ay mayroong gusto Najira ipaabot lupo sa de iyo. shada silik limit la Iba't yisiam. ibang mga balisa ng puso, Eye mya dumato de shada. mga suliranin na aming nasasalunga sa buhay. Madichi chika do la myama. Mije mya glonao. Palibhasa, Ukesi uma tumye la agbe mala. lahat ng kasagutan Upo sa mi bawat planu sianu de suliranin ay asiuma. nasa iyo. La ba mye kwesebe. Kung mamarapatin mo, Panginoon, Ukia ukata sana'y pa don nasa tila. iyo po ang Asiumi pangangalaga ola. ng bawat lumalapit sa iyo Ya tananya wololo la fufu. na nagdudulot ng kapighatian sa bawat isa sa amin. Mga Na alalahanin, adok. bunga ng Amada shada pa kukedo. Amesio dua jida nuola. sana po, Amesio la dolam. patawarin mo kaming lahat. Ipuin mo po ang aming mga lupa. Winya myapa doyolala. Alam mo rin ng aming mga kapwa-taong Apodo blanu na mya dumato de shada. ang mga taong Donc myano bi amagbato. bunga ng kahirapan, Siul ahdadaw matumulaji. mas makalimot sa iyo. Sana hilusin mo ang kanilang mga puso. Madodo pa ahdadaw ta. Mga Unglaw ba kulila. nakakalungkuhan at magbalik sa Yung so pa jiu. pagtitiwala sa iyong dakilang kapangyarihan at magagawa. Panginoon, Aye na dauda cho ikaw upo ang mo aming ponguji. tanggulan. Bawat Boa suliranin honu sangalaji ay asa. namin po inilalapit, Ama, sa kabuuan ng aming pagkakatipon sa Pato winya mya pa mo sasala. Gamitin mo ang iyong Mya pa no sosro. Katan la asiuma. mga kapwa-taong nangangailangan. At sana Za o amo buat de nyano bi amagbato siu ya tulagbo. yung banal na kautusan. At alam mo po Mindo ang goda nais ng aming bena mga koda myan puso, te sei. ang Mya marangal, awodo wo sawoji. ang Yena nya puri nya pa jime sa iyong jijiu. banal na pangalan. Kami mga nanatiling walang kabuluhang nilikha mo lamang. Buat dagba pa wo Umaasa lang po bububanu kami ng kogala. iyong Ama. Ang lahat nakasang-ayon ng kalooban mo'y Ola maje unyenya. ipinagkaloob mo na Nusia nusila wololo nulami hoji seba awinami. aming mga sama-samang paggawa. Sa iyo ang lahat ng Nok karangalan plimi. at kapurihan. Lemia pa blibola katama. Salamat na muli Bubuklo kafkafu kata tawi unye. na si Akbe Kristo gede. Jesus. Lemia aperto Yesus Kristo pa komi duganal. Amen. Pagbati po ng pag-ibig at kapayapaan sa inyong lahat. Live po tayo napapanood. Fafakla lolo pagbaduna manak yakata milamia pom taga to UNTV 37 do gwaji. Ye play Members Church of God International pa ya fala do pa to Facebook play YouTube ji. Miawenya maupa hamevyo ye medo fini boko nami. Si anya MCG apa domanyo wa dola.
Ngayong gabi po ay makakasama natin bilang virtual audience ang ilan po sa ating mga kapatid sa Yes, yeah. Let's see no plimila unya nyano viado suchu MCG Alama, ano Members Church of God International. Ye, amesila wonula ayen no binu to Louise. Ano binu to Louise ala kemye do bana fini boko now. And kuya. Biada akbat kada namau. Yele kirino pengtum officiala. Ni logo magpomla MCG apa wana lama ka officiala. Ya ukrem yano visiona la kirino ntuma officia woli klimi. Yemela akbat kada dana apatola kuya. Yo akbat kada nobi to Louis. Plano biokata sion kirino ntuma la fima. Mesiu ha novicio la kaji pin la fisia novicio katala kapa akpa bobo sio la nyapa wonau sam avale simya eji addener bi am botogbo wawula biatem anak wakpok kumala apa to maupa lolopa wonauma to maupa halaji eji la nyakpem na nyapa jutu poko sanu sososia si bona laba na no sosotro nya apato Yesu Kristo pa saunuti wajinu ban papa ka bela nyaga aje nyapa no sosro koma sausoto goma si aje agoma ga andra alola gana paga popon diga wideke eye waje agoma
Wole esia hã gɔme ɖem le gbetagbe vovovo wome si nye xexlẽme blaeve sɔŋ si me miate ŋu ase eye aɖo to akpɔ míaƒe dutoƒoxɔsemese nusɔsrɔ̃wo le. Eye neva golɔguiwo ƒe gbegbɔgblɔ me le mía de la alo le mía dukɔa me, gbegbɔgblɔ enyi sɔŋe ma esi adze mia nu la, miate ŋu asi le eme faa le esi miase esewo ale be miate ŋu ase egɔme nyuie. Azɔ ne míele nu xam alo le avi fam la, míefa avi ya eye eya ɖewo hã mía ŋutɔ hã míefa avi ɖe dzidzɔkpɔkpɔ ta. Azɔ alo míefa dzidzɔvi. Azɔ aɖatsi fafa ɖe nu kae wòwɔna le mía me eye nya kae Ŋɔŋɔ Kɔkɔe la gblɔ tso esia ŋuti. Avifafa la enye nu si bɔ ɖe amegbetɔ me geɖe eye ate ŋu adzɔ to nuwɔna ƒomevi vovovowo dzi. Gake nu ka te amegbetɔ fa avi ɖo? Nugɔmekuku aɖe ɖi fia be seselame aɖewo wɔnɛ be aɖatsiwo doa tso mía me. Aɖie wonye. Aɖi siawo la wonana dzidzemekpɔkpɔ ame eye ate ŋu ade aɖiɖi vevesesewo kpɔtɔna me. Avifafa ƒomevi etɔ̃e li. Kura ne nukeke blibo la katã mekpɔe o, gake ne ƒona aɖatsi la, ne ƒoa aɖaba, aɖatsi aɖewo doa tsoa eme. Esia wɔnɛ be wò nukpɔkpɔ nyona eye wòtutua nugbagbe wuliwuli aɖewo le nukua dzi ale be ma axɔ edɔ ɖe ŋku o. Eye ne mi le asabala tsom hã, enyɔna aɖi ɖe ŋkume na mi eye wònana be wòklɔna míaƒe ŋkuwo dzi. Nenema ke adzudzɔ hã ewɔnɛ be míaƒe ŋku fa aɖatsi eye nu sia dzɔna ale be wòate ŋu atsitre ɖe dɔlekpui aɖewo nu. Eye seselame ƒe avifafa aɖewo li. Míefa avi ale be nu si me tom míele la wòaɖiɖi mía dzi akpɔtɔ, wòana wò ŋutilã me na agbɔdzɔ. Ɖewohĩ ame aɖewo hã esime wokpɔ dzidzɔ tso nane ŋuti akpa hã wofa avi alo ɖe dzikudodo ta alo vevesese aɖe me tutu ta ewɔnɛ be wofa avi. Le mɔ sia nu la, avifafa la le ɣeyiɣi aɖewo me le esi ne vɔ akpata la ne fa avi. Eye esia ana be wò lãme na aɖɔɖo. Ame siwo nɔ avi fam hena dzidzɔkpɔkpɔ hã ana be vevesese dzi aɖe akpɔtɔ na wò. Avifafa la ele vevie vevietɔ le ŋdime la ne wòanye be nexɔ ese be wò lɔlɔtɔ aɖe kua, wofana avi. Avifafa enyo, ate ŋu akpɔ lãmesẽdɔwɔwɔ le eme. Ne ese le ɖokuiwo me be aƒati megaxe mɔ nɛ o, avifafa la enye nu si woɖena fiana ne ele nane me tom. Azɔ nya kae Biblia la gblɔ ne va avifafa gbɔ? Mikpea avifafa si vana enumake la esi wònye be edzi sele alo seselame aɖe ge ɖe dzime. Ye nu si nana wofa avia nu ƒomevi evee wònye. Ɖekae nye be nuxaxa si me tom nele, kuxia siwo me tom nele, fukpekpe siwo me tom amewo le abe le kpɔɖeŋu me, vevesese, edziveame, wò susu, agbalẽ wò susu dzi kple tɔmewo, nu siawo nana wofa avi. Ame aɖewo hã wofa avi ɖe dzidzɔkpɔkpɔ ta si woyɔna be dzidzɔvi fafa. Afi si aɖatsi tsona. Avifafa nu sia ebɔ ne wòanye be nedo dɔmedzoe akpa la wò ŋutilã la ehena nu si woyɔna be adrenaline eye ŋutilã ɖea aɖi aɖewo dona eye mɔnu dometɔ ɖeka si nàɖe aɖi mawo ado go la eye nye be wòato avifafa me ado.
adachi miaƒe adachiwo me ato nya siwo gblɔ ye nye si. Tears mix with mucus there and your nose runs. Yan ang nangyayari pagka umiiyak ka. Lumalabas yung tears coming Esi out. edzɔna ne wòanye be nafa avi adachi dona tsoa míaƒe nukuawo dzi eye wòɖiɖi yawo eye wòdoa eɖewo hã doa tsoa wo ŋɔtsi me. Yeta mitsi hã kplɔ ɖe ɖo azɔ le scientistwo ƒe nyanua esia eɖena aɖiwo tona le míame. Aɖi siwo le ŋutilã la me ne wòanye be nedo dzi nedo dɔmedzoe alo ne bi dzi alo ɖeɖi te nuwo akpa alo ne xa nu ale gbegbe. Esia ate ŋu anye susu yi ta nye fa avi le ɣeyiɣi aɖewo me ɖo. Azɔ Aƒetɔ Yesu Kristo la esime eme le sesẽm nɛ la efa avi esi wòdo gbe ɖa mina míaxlẽ esia tatɔ kpekpe andre Hebritɔwo ame si tsɔ gbedodoɖawo kple kuku ɖeɖewo le eƒe ŋutilã menɔnɔ ƒe nukekewo me hekpe ɖe ɣlidodo sesĩe kple aɖatsiwo nu va ame si te nu ƒoe tso kume la gbɔ eye woɖo toe le esi wòvɔ̃a Mawu la ŋuti. Yeta Aƒetɔ Yesu Kristo la enɔ avi fam esime wòle gbe dom ɖa eye Fofo la ɖo toe ɖe yeƒe vɔvɔ̃ la ta kpikpi enyi eye wònye vi wònye hafi gake esrɔ̃ toɖoɖo le fu siwo wòƒe la me. Ɖe yeƒe fukpekpewo Natuto siyang manalangin sa Diyos, umiiyak siya dahil ang tiwala niya nasa Ama. Ganun tayo wogbɔ dapat. be vie wònye hafi gake eɖo to ale si wòawɔ ɖe wòanye toɖola. Efa avi ɖe esi wòɖo dzi ɖe Fofo la ŋuti ta. Nu sia pepepe wòdze be míawo hã míawɔ elabena míeɖo dzi ɖe enu be Fofo la ate ŋu axɔ na mí. Le ɣeyiɣi siwo me se le ɖokuiwo me be nele trɔtrɔm le wo nu vɔ̃ me eye nele gbe dom ɖa la, se sia le ɖokuiwo me be yemewɔ nuteƒe o, efa aɖatsi. Esia menye vɔ̃e wònye o. Le nyateƒe me aɖatsi tia aɖatsi si do tso wò ŋkume. Salomowo 50 kpikpi enyi. Etsɔ nye aɖatsi fafawo de wò gui me. Ɖewo mele wò agbalẽ me oa. Salomo ƒe agbalẽ la gblɔ be ɖe mele wò agbalẽ la me oa. Woŋlɔe ɖe Mawu ƒe agbalẽ me. Aɖatsi tia aɖatsi si doa tso wò ŋkume. Ne wota fu ame aɖe, ame aɖe kpe fu madzemadze aɖe, aɖatsi ɖe sia ɖe si wofana la ele Mawu ƒe gui me. Esia fia be ele ŋlɔm ɖe eƒe agbalẽ la me. Kristo ŋutɔ fa avi. Apɔstolowo hã wofa avi esime wodo gbe ɖa. Woŋlɔe ɖi le Paulo ƒe nyanu ta 2:21 dɔwɔwɔwo. Eya ta minɔ nu dzɔ eye miɖo nuku edzi bena le eƒe etɔsɔ zã kple keli nyemedzudzɔa nukɔklɔ mia dome ame sia ame kple aɖatsiwo o. Yeta kple aɖatsiwo. Yeta avifafa la menye vɔ̃e wònye ele Biblia me. Agbeme ƒe nya ɖoɖoe ƒomevi vovovowo kple nu ƒomevi vovovowo ne va míaƒe xɔse ƒe nyawo gbɔ, gbɔ̃ ƒe nyawo gbɔ kple ale si wòdze be míaɖɔ míaƒe agbewo ɖo
le Mawu ƒe nya kple eƒe dzɔdzɔenyenye la nu, nu siawo hã míate ŋu akpɔ le míaƒe programwo dzi le UNTV kple MCGI ƒe channelwo dzi. Míeƒo nu tso dzɔdzɔenyenye ƒomevi vovovowo ŋuti le afi ma si miate ŋu akpɔ. Esia ta hã, miaƒe ƒomevi bubu aɖewo hã le afi ma si miate ŋu ase nufiafiawo le. Mia like eye mia subscribe na míaƒe channelswo, miamia na amewo eye nɔvi ŋutsu Eli channel le afi ma hã. Nenema ke heku ɖe nya bubu siwo anye viɖenu na mí la, esewo, Ŋɔŋlɔ Kɔkɔewo ƒo nu tso eŋuti, wogblɔwo le afi ma wo. Eye ake míele mia kpem be ƒedzinu gbãtɔ ƒe ŋkeke evea gbe la, míele nusɔsrɔ̃ wɔ ge atso mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe sewo ŋuti. Ito pong sinasabi ng Biblia tungkol sa pag-ibig sa Diyos. Alam niyo yung pag-ibig sa Diyos, yan po ay isa sa mga pangunahing utos na Azɔ, sinasabi ng nyaka Biblia gblɔ tso Mawu lɔlɔ ŋuti. 22:37. Nu ke nye Ŋɔŋlɔ Kɔkɔewo ƒe nufiafia veviwo dometɔ ɖeka. Mateo 22:37. Eye wògblɔ nɛ bena lɔ Aƒetɔ wò Mawu kple wò dzi blibo, kple wò luʋɔ blibo kpakple wò tamesusu blibo. Esia nye sedede gbãtɔ si le vevie. Eye evelia si ɖi la enye bena lɔ hawòvi abe wò ŋutɔ ɖokuiwò ene. Ese eve siawo dzi nyagblɔɖila eye Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ 3:3. Elabena lɔlɔ̃ na Mawu enye si bena míalé eƒe sewo me ɖe asi eye eƒe sewo mesesẽ o. Gake la, nu ka te wòle vevie be míawɔ ɖe Mawu ƒe se dzi, míalɔ Mawu eye míavɔ̃e. Míebia hã nugɔmekuku aɖewo tso mía nɔvi amegbetɔwo gbɔ. Susu kae le wo si ne eva nya sia gbɔ? Eye mina mía akpɔe ɖa. Nya ka hã Biblia la gblɔ le nya sia ŋuti? Mina míakpɔ esia ɖa. Nu ka te wòle vevie na mí be míavɔ̃ Mawu eye míawɔ ɖe eƒe se dzi? Kaya nga po ipinasulat na ng Panginoong Diyos yung kanyang mga kautusan sa Biblia. Yung iba, sinasabi nila minamalas. Ano po kasi? Siyempre po, Mawu na woŋlɔ eƒe se la maaari tayo maaga mamatay. Sa impyerno ang punta natin. eye ame siwo mawɔ edzi o la woatrɔ woayi dzomavɔ me. Para lang po, ano, payapa po ang ating pamumuhay. Siyempre, kailangan sumunod po sa Panginoon. Pag siya nilabag mo lahat ng mga... Be míanɔ agbe le tomefafa me. Kaya papahamak po natin yan. Magiging matiwasay ho ang ating... Wɔ ɖe Mawu ƒe se dzi, emenyɔ ne mí da le edzi la míatrɔ. Míaƒe agbe me la míakpɔ tomefafa, ŋutifafa le agbe me. Eye woaɖe mí atso afɔkuwo me, dɔléle sesẽwo me. Elabena esia ana míatrɔ. Kailangan natin Míate ŋu aku kaba hindi tayo natakot sa alo akpe fu tso dɔlélewo me. kailangan natin sumunod. Dze míafɔ Mawu elabena ne menye nenem o la, míayi dzomavɔ me. Walang direksyon. So, kailangan Míaƒe agbe para na taɖodzinu aɖeke manɔ esi o. Ye te wòdze be míakplɔ Mawu ɖo. sarili mo, may future ka. Pagka wala ka kasing takot din, hindi mo alam kung anong pwede mong gawin, wala kang direksyon. Elabena ne míavɔ Mawu o la, míenya nu kae míawɔ o. Taɖodzinu aɖeke mele mía si o. Eye wɔ agbe, eye wɔ anyigba, eye na mí agbe. Ne míaɖo toe o la, nu vɔ̃ gã wònye le Mawu ŋkume. Be míele nu si dze la wɔm o. Míawɔ ɖe eƒe gbe dzi, eƒe sewo dzi ale be Kasi siya ang hena mía ŋutɔ míaƒe nyonyo, dapat matakot tayo sa Diyos kasi siya abe ye nye Mawu nusokatãtɔ. Ye te wòdze be míavɔ Mawu ɖo, abe ye nye ame si wɔ mí. hindi nakakapagsimba, yung ba ganun. Ame aɖewo gblɔ be Naniniwala ako pagka
ne ma yisoli ma ola wonu awonu blanu nya ma ko ese dise matakot tayo sa kanya kasi siya bene ma yisoli ma ola wo agbe ma asasa jebe mi avwen la be yenye nusu kata to la baba na nye ya la nyen pokono ma kwisebe apeto maula eye womi ya kenya amesinya nusinyunami yita susumata odese sianami ongo de bibla mado laba mukata wa wode eji laba ne ma wo eji ma wo eseji ola atro Sinasabi ang salita ng Diyos doon sa Ecclesiastes maukwenya globe basahin natin. Lahat ng mga bagay ay nagsisidating na para-para nude sa kapu lahat. be vie kpe May isang amukata nangyayari sa nyade matuwid at sa nyade masama, kato gbe jonade sa mabuti ame jojo at sa kple ame malinis vondi at sa ame mabuti. nyi ame Sa jaje kple kanyang ame majamaja ahain at sa osala kanyang kple hindi ame nagagain, ame masavo kung paano ame nyi kple gayon nuvo ang wola makasalanan atam at kala ang kple ame si sumusumba meka gaya ng ame si tao atam sa ji angona sumpa. laji Ayun, sabi ng salita ng Diyos, lahat ng mga bagay yeta ay nagsisidating maukwenya globe para sa lahat. Yung salitang para nude magkakapareho. kato gbe joade amukataji Ang nangyayari nyasi globe sa mga de tao, kato sa gbe la lahat ng tao, uso ay nusile jojo minyebe magkakapareho. May isang pangyayari sa matuwid at sa masama, sa mabuti, sa malinis at sa nude maganda. kato gbe joade ame jojo kple ame majomajo ame jaje kple ame majamajaji ame si savo kple ame si vɔsasa dzi aŋɔna la dzi At ang sumusumpa ame nyui kple ay nuvɔwɔla atam kala kple ame si atam dzi aŋɔna la dzi dito sa mundo kasi nandito tayo sa isang yeta nɔvio mienya le xexea me la nasa isang mundo mie le xexe si me tayong pwedeng puntahang iba. So magkakapareho nangyayari sa buhay ng taong nasa mie le xexe si me kung paano nangyayari sa matuwid, teƒe aɖeke meli míayi o sa masama. teƒe bubu aɖeke meli míayi o Nangyayari sa yeta nu si dzɔa ɖe ame dzɔdzɔewo dzi la eya ke dzɔa ɖe ame vɔ̃ɖiwo dzi ame nyuiawo dzi eya ke dzɔa ɖe ame vɔ̃ɖiawo dzi nu sia ƒeƒe wònye dzɔa ɖe amewo katã dzi ɖeka ƒomevie kpe amewo katã Mga bagay na hindi pangkaraniwan, no? Karaniwan kasi yung ang tao ay nagugutom, masama't nane si mebɔ ɖe amewo me o la labe le kpɔɖeɖu me be dɔ na wu la ebɔ ɖe ame nyuie kple ame vɔ̃ɖiwo me efia be ne nyo ta dɔ ma wu o Lazaro la ame dzɔdzɔe wònye gake enye nubiala ame vɔ̃ɖi aɖewo hã woli sinasabi ng kasulatan. Yung nangyari sa ame nyuie wole ade ame vɔ̃ɖiwo hã wole dɔ nu si dzɔ ɖe dziwo la ate ŋu adzɔ ɖe ame bubu aɖe hã dzi ne wò dɔwɔɖui bu le o ame nyui aɖewo li hã woƒe dɔwɔɖui bu ame vɔ̃ɖiwo hã ame nyuiewo lé adɔ ame vɔ̃ɖiawo hã wole dze adɔ nu sie dzɔna ɖe amegbetɔwo ƒe agbe dzi le xexea me vovototo si le emee nye be nyawo míanya Mawu eye nu nyui míate ŋu awɔ la eye nye be míadze si Mawu woŋlɔe ɖe Maliachi tatɔ kpikpui 8 nu si míaxlẽ nye si emegbe miagakpɔ vovo si le ame dzɔdzɔe kple ame vɔ̃ɖi dome kple vɔvɔ̃ si le mawusubɔla kple ame si mesubɔnɛ o la dome vovototo le esia me ne mitrɔ va Mawu gbɔ la míade vovototo alo míanya nyui kple vɔ̃ dome ame si subɔa Mawu kple ame si mesubɔnɛ o vovototo le wo dome ne enye ame dzɔdzɔe eye nesubɔ Mawu didi ma le mewò be yeawɔ ɖe Mawu ƒe gbe dzi vovototo aɖe ava wò agbe nu abe Mawu subɔlawo la Mawu dzra nublanuikpɔkpɔ
Dunau, cocok ke Dunau, klek pedenu, doon sa wa wuta, wa mau subola wuta, la salu mau, tabla tobo na piti andra, apa tola datuda, ame suwo vone lanu, ay wudawu, natatakot sa Diyos, naglilingkod sa Diyos, merong denye kuya, and protection. ame suwo maula, Ang anghel ng wika ng Panginoon ay ame suwo subonela, mau kwa wuta, mau la banau, apa tola dola datuda, ame suwo vone lanu, ay wudawu, ninya nanau li mau ateng awo, si aja ame si vone lanu, ne nye vo maula, mau dola li si ahonami acho voma. Wanya bebye vo mau Biblia la nubedudu le esi be vanda ke mava miaji o. Mina miakle esi le lududu pe agbala tawi asiki kiki blava voto. Apoto la vovo, apoto vovo he agave. Ame adipo ano anyi eye jogbe vuya ke mava eji o. Ame si vo maula jogbe vuya ke mava eji o. Mina miavo mau na wanyebe mau vovo le miama. Alo na wanyebe miavo mau la mau ateng ahe monavon bo wava jiu la. Eye nenye blobe mau vovo enye epe sauji wawola. Abale sogne de tawi abakubi aton nyaglola. Mina mia se nyau kata pe tapo nyabe. Vo mau eye na le epe seu mede asi. Elabena esienye amagbeto katanto. Ano ang mga utos na dapat nating sundin? Yan po ang aming ipinag-aanyaya sa inyo, atin pong mapag-aralan ayon sa sinasabi ng banal na kasulatan kung paano pong binabanggit ni Pablo sa 14:37 ng kanyang sulat sa mga taga-Korinto na kung iniisip ang wika nino man na siya'y propeta o ayon sa Espiritu, ay kilalanin niya ang mga bagay na sa inyo'y isinusulat ko na pawang utos ng Panginoon. Ano ba ang mga nakasulat na mga utos ng Panginoon na dapat naman nating sundin? Kasi mayroon naman pong sinasabi na sa pamamagitan niya o ng ating Panginoong Jesucristo sa gawa ay inaaring ganap ang wika bawat nananampalataya sa lahat ng mga bagay, na sa mga ito'y hindi kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Mayroon namang kautusan sa panahong Kristyanismo na hindi natin ikaaaring ganap. Ano yung mga kautusan na sinasabi naman doon sa 6:2 ng Galacia na magtulong-tulong ang wika kayo sa pagdadala ng pasani ng isa't isa, sa gayon ninyo matutupad ang kautusan ni Kristo. Ano ba ang mga kautusan ng ating Panginoong Hesukristo o mga aral na dapat nating masunod upang ating maipakita na tayo po ay mayroong takot sa Diyos? Kasi generally, nasasabi natin ng mga tao na dapat, lalo na yung mga naniniwala talaga sa Diyos, dapat tayo ay sumunod sa utos ng Diyos. Subalit, anong utos ng Diyos ang ating susundin? At ano-ano ang mga utos na ito? Hindi naman po natin magagawa ang utos o masusunod kung hindi natin alam. Kaya po, ipinag-aanyaya namin sa inyo, alamin natin ang iba't ibang mga aral, utos ng ating Panginoong Jesucristo na nararapat namang magawa natin kung tayo po ay umiibig sa Diyos o kung tayo ay mayroong takot sa Diyos. Sa darating po na January 2, sana'y mapaunlakan po ninyo kami kung loloobin ng Panginoon at isasapit. Ayan po ay araw ng Monday, alas 7 ng gabi, sa atin pong pagpapatuloy ng pag-aaral ng mga katwiran ng ating Panginoong Jesucristo mula sa banal na kasulatan. Sa pagkakataong ito, panoorin naman natin ang istorya ng pananampalataya ng isa nating kapatid sa MCGI o Members Church of God International na nakaunawa na ang pagtugon sa kalooban ng Diyos
ay magbibigay sa kanya ng kapayapaan sa puso at isipan. Lumaki ako sa pamilyang Katoliko, nagsisimba tuwing araw lang ng linggo, piyesta at ang bagong taon at pag-birthday ko. Ang asawa kong si Brad Arnel Canlas, nakikinig siya kay Brad Eli. Pero habang nakikinig po siya, hindi pa rin po niya naaalis yung pag-iinom niya, paninigarilyo. Pinakamalala po na nangyari ay nagkasakit po siya at nag-50-50 po ang buhay niya. Tapos nung paglabas po niya ng hospital, doon na po siya nag-decide na hanapin niya po ang lokal para magpadoktrina na po sila ng aking anak na si Jezreel Canlas. Sa awat tulong ng Diyos ay nabautismuhan naman po sila. Doon ko po nakita ang kanyang pagbabago na naalis po ang kanyang mga bisyo at lalo po siyang naging mabuting ama, mapagmahal sa aking pamilya. Yung time na yon, doon ako hinire ng kapatid ko na papunta na Hong Kong para makasama po niya. Sumakay po kami ng jeep para ihatid po ako ni Brad Arnel sa airport. Pagdating po namin sa may Pedro Hill, buti na lang po yung anak kong maliit na nakatulog po siya sa kantungan ko at natakpan po yung shoulder bag ko na kinaroroonan po ng documents ko at ganun din po nung pocket money ko. Pero tinitingnan ko po yung hold-upper, hindi man lang po niya kami tinapunan ng tingin. Siguro ginawa ng Diyos na bula kami sa paningin nila, ganun. Naisip ko tuloy na ito yung kinaaaniban ng asawa ko na totoong religion na may buhay na Diyos, sabi kong ganun. Kaya nung pagdating ko po sa airport, doon po ako umiyak na nung pumasok po ako sa CR, doon ko po naisip na sabi ko, eto na yung totoo, yung kinainiban ng asawa ko. Dahil hindi po kami nadamay sa hold up na nangyari. Kasama ko po yung ate ko sa bahay. Magaan naman po yung trabaho ko dahil dalawa po kami. Tuwing linggo po ang day off namin dalawa. Naiikot namin ang buong pasyalan ng Hong Kong, mga dagat, nagsuswimming po kami, mga bargain, mga ukay-ukay, ganun. Pero pagdating po sa bahay ng gabi, pagka yung nagpapahinga na po ako, nararamdaman ko po yung sarili ko na parang may kulang. Bel, alis tayo. Punta tayo ng Central. Muna tayo ng mga artista. Hindi mo na ngayon, Tay. Kasi hanapin ko yung lokal ng dating daan dito sa Hong Kong. Ano? Susundan mo na yan si Arnel? Diyan sa dating daan? Oo, Tay. Kasi nararamdaman ko parang may kulang sa buhay. Anong kulang? Nasa iyo na lahat. Pwede mo mabili ang gusto mo. Kahit saan pwede ka pumunta. Yun na po ang pagtawag sa akin. Nung sumakay po ako ng tram, nakita ko po yung dalawang gayak Kristiyana po. At doon nga po ako nagtanong. Tuwan-tuwa po sila dahil nung time na yun hindi nila ginagawa yung sumasakay ng tram. Pero bakit yung oras na yun hinila daw po sila na sumakay ng tram. Tapos yun nga po, narating ko po yung lokal ng Hong Kong at tuloy-tuloy po yung doktrina ko. Every Sunday, nakakatapos po ako ng 3 session na doktrina. Natapos ko nga yung doktrina po at doon na rin po ako nabautismahan. From now on, till the last breath of my life. Nagkaroon din po ako ng tungkulin bilang GCOS at ganun din po, naging local choir din po ako ng lokal ng Hong Kong. Doon ko rin po nakita ng mukhaan si Brad Eli at ipinagluto pa nga po kami doon sa lokal ng Hong Kong ng ulam na paksi na tilapia. At nung nakauwi na po ako ng Pilipinas, awat tulong ng Diyos, nakasama po ako sa choir. Isa rin po ako sa tagabilang sa aming lokal. At doon nga po nangyari nung nagbibilang po kami sa lokal, nangyari po yung nasunugan po kami. Nag-aalala lang po ako nung may nag-text sa akin na kapatid na yung bahay na po namin yung nasusunog. Pero nanalangin po ako na sana ligtas si Jewels do sa bahay dahil siya po ang nandun nung nangyayaring sunog. At ayaw din po ako pauwiin ng mga officers na kasama ko na nagbibilang dahil baka kung ano po ang mangyari sa akin. Hindi ko po alam kung malaking pagsubok din po sa akin ito, pero ang nasambit lang ko na lamang po, Ama, kayo na po ang bahala. Hindi po ako naligalig dahil naririnig ko naman po sa aral ni Kuya na huwag mabalisa. Sabi ko na lamang po, kayo na po ang bahala, Panginoon. Awat tulong ng Diyos, wala naman po nangyari sa aking anak.
at sa pagtulong-tulong po ng kapatiran at ganun din po sa mga kapatid ko sa laman, sa mga kamag-anak. Naitayo po muli yung aming tahanan at yun nga po ngayon ang aming tinitirhan. I trust my faith upon you. Salamat sa Diyos dahil kaanib na po lahat ng aking mga anak at ganun din po yung aking mga manugang. At salamat sa Diyos sa lahat ng pag-iingat niya po sa amin. Ako po si kapatid na Belia Canlas at ito ang istorya ng aking pananampalataya. Milyong salamat sa Diyos! At sa atin pong layunin naman na maibandila ang pag-ibig at paggawa ng mabuti, isang social experiment po ang muli nating isinagawa. At panoorin ninyo ang reaksyon naman ng ating mga kababayan sa ating pong social experiment. Opo. Opo. May extra po kayong damit? Nduduadu kasusodia. Ela bena nana kamala asinye simado o. Maraming salamat po. Salamat po. Gadanao. Akpa gadanao anyo. Ay, sabi ko, wala na daw po siyang, pamilya. Sabi ko, sana dito na lang matulog. Yun yung... Ela ba globa pumada ka mala SCO. Da majiba mabiebo ano afia hafi. Pumunta lang sa akin si mama, sabi niya may bibili daw. Apa no no blanu na vava. Pagbalik niya, naghahanap siya ng damit na ibibigay. Tapos nung lumabas po ako, sabi ko, Nonya globa amada gona nu plaga. wala na pong shirt dito sa loob. SCO bola. Eba awujimbe ya chona devia. Sa ginawa ko yung part ko para Nanya ya ganun. nuka Kenya apa dodo. Ni hamala. Nyama wonya doda siba makpada anu. Sabi ko pa nga, baka hindi ka siya dun sa bata yung andito sa loob. Kaya tinignan ko pa siya bago Magloba. kumuha ng ano. Kaya Ma- yun po. Kung ano yung mabuting maitutulong mo sa kapwa mo, wag yung sarili mo. Malanana jim awada jim si anyune. Nuka ke miawo awo mina miano bi amagwatola. Mina miawe. Maga ji wonto dokyo o. Kung meron may bibigay naman. Mabiawo nyuna miano bi amagwato. Yan. Kasi kawawa naman. Kasi kunin mo rin sa sarili mo. Na kung ikaw naman ang mawalan, siyempre manghihingi ka rin sa kapwa mo. Sarap magbigay. Sa dokyo abak podan ana. Nuka ajo no hanana kamala asyo o abiano bi amagwato. Nunyo onye banana. Ita magloba na mau. Masarap po sa pakiramdam yung Ada mola ni hangunda la siya majiba mane. Nunye onye jiji nyanyo onye na tawa padan na wa padan la albo acho jima. Nutoto kukula asinya kakan kata ma choko hoto ane. Na mi toke kia kala ma chene.
Tao po. Pwede, mayroon po kayong mga damit po na, mga extra pong damit. Mga hindi po ginagamit. De autodo ado kala asiwa SU miela sasam wa. De kemelio. Enyo akpenaw. Kahit po yung mga pinaglumaan po, wala. Nalayas po kasi ako ng... Kwa kokotwaw ayo mazana o. Labe. Salamat po. Jijenlaw o nyang. Maje magbugo ya puma ka kanu dodo ara kama la shinyo. Akpenaw. Thank you po. Siyempre, naawa po. Kasi Akpe. lagi naman po may nanghihingi dito na dumadaan. Labe apan mo no blanwi. Binibigyan ko po sila. Labe mado to na afia obiana. Ne la sinya la ma choni naw. Kung may ganyan man na pangyayari ulit, sana po bigyan nila kung meron silang sobra or... Mala susuba na si ajo akala. Na alila wa achwene. Opo. Hello. Sino po may tao po ba dito? Sino po may-ari po dito? De amada la afisia. Amaka twenye tefasia. Manghingi po ng extra damit po kaya Makpe bola alodon la afima. sira po kasi. Mejibe ma pia nudodo ada. Kwa nanya hohoto onye. Thank you po. Maraming salamat po. Thank you po. Naawa po. Akpe gada. Ganun po kasi Labe fa nu wonu blanwi nam. naawa din po kasi... Labe esie nyona. Na amada biya kodan. Bigyan po nila ng kahit konting tulong. Yung Magado van afise mye na nuwo. kahit sa maliit po na Kwa na kpereng suyade. Nukake kasi po wateng awo. sila naman po yung mapunta sa ganung sitwasyon. Labe na gwada kala. Bigay din sila. Uha ateng atu na napanu siapu mabima. Parang no read no Ye wawuha wananu. mahirapan po silang mamuhay sa araw-araw. Amadu manyanu ngonglo. Umanyanu kaklang. Ita sasana no bawano agbagba shiagba. Kwa amesio nye ba fawu. Yeta uhia kokoko. Wewa wakoda mnaudo. Damit sa isang walang damit. Nanu. Pag-aabot mo ng iyong Nanu tutu amade sila ama. Na acho wo asi wo ji wo lolo na amade. Esiela. Amado kuchocho na onye. Echodo kuyo wo jodonyenya. Posan mawu. Ese bibla la globe enya bogboma subo. ang pagsambang espiritu Bogboma subo ye onye. Bogboma subo la mawu nukuma. para La. ipaglingkod sa Eye nyebe na chodo kuyo ana. instrument Acho awo subo dona nyano bi amagbato. kagaya ng Bada nye mawu pa at ng iba doma nyo wona amagbato pa donu. Wala ba no si hyobo ana. Kle mawu subo la bu bawu wala ana. nilingap nila ang kanilang kapwa. Nusi wo wanyebe. Ocho da la emana uno bi amagbato. Uno bi amagbato. Sa Diyos, Esie la bibla. yung ibigay mo yung bahagi ng Bogboma subo na mawula. yung mahirap Yenyebe na cho wonu tila po akpa mo, de. iabot mo yung Ana. yung pagmamahal Wo asi. puso mo. Amesi osi. Nyato siwo ndodomo le ola zan wo asi na odomo nyonawo. Woji. Hubad, Ana nududuo na dole wo wum. yung pagsamba Nele amamala na cho awune. Nusi bibla yoba subo gogboma tola. Gogboma subo. Ila akpasi aguma. Nya okribia visio la maupo hama. Edola kajila afisia. Eye edawuha. Ula
Kabaruge, Pongtuma, Oklanobino to Joshua Antonio, Oita Poma Alaba wa Ato Modern Alessi MCJ Ratunga wa Domonyo na Amo Maupo Domonyo Nata Amo Boy. Yet Nobino to Joshua. Yes po, Kuya, naimbag nga RBE at kapayapaan po at pag-ibig ng Diyos ang pagbati kasama ang mga kapatid po natin sa Members Church of God Kuya, Fieni Boko, Lolong, Planeti Papa Gbaduna Mana Ameshama. La Zansia Mala, Mila Kirino Nutuma. Si ano abaga of Ndomala. Miwo, the Dukbok, Miwo. Program piada na nyano bi amang bataw la afisia yemi wa padam sia denaw amaka klobla atonwe bogumala nunana sioma amagbala yaw klub nyano view yela jajra do wom ena nududu nana ena nyano bi amang bataw. Babanggitin ko lamang po ang kanilang mga pangalan. Ang Barangay Treasurer si Ma'am Marjorie Mijiba nyapong cho amagando nutila afisia ame upon koima semyela. Representative na si Ma'am Sharon Paculor at ang SK Chairman dyan po sa Del Pilar na si Johnny Manuel. At makausap po natin ngayon ang Barangay Sohyo Pachama John Barangay Chama alo umtu yamato Pachama la miyagbola afisia. May kasama po tayong translator, Kuya. Efie now agbegoma dalala afisia kuya kalaba o watem asa goma blibo no simya pa amangaji be ya aglo amabla aton sur le del pila pangtuma afisia o nana amasiaw makukurangan takurang iti pagbirukan dan. Kuya, sila daw po yung mga mahihirap po doon sa barangay, sila po yung mga wawenye nyato la ahadalaw la barangay tuma afisia adokay ntu ya mato wona agbledelawe wunya udena molu bla akodu bla. Ilan po ba yung mga residente po dyan sa Del Pilar? Nanamakaha. Programa na naibibigay ng umana aka para po sa mga kababayan po natin dyan. depende no dati maititi magaputi province gobyerno. nuka jidudu si la afisia watwa na meno bya mugwato akuda ale wala lanu Daw po yun galing sa provincial at yun daw po ang bibigay sa mga nangangailangan. akuda nusi jidudu ana bawachona nyato la afisia de dodwa do la alia la nuto siamanawa Pondo yung barangay ay hindi tapat, hindi nga ang kurang nga awan impondo iti barangay iti kasiyang pa. Sa ngayon daw po ay wala po silang pondo sa barangay kaya hindi po sila nakapagsagawa ng ganong mga activities. bola kagada kamak poli hado yita mienta la dwara kawam alia hada o Dole, meron din po ba dito sa barangay Del Pilar? Meron. Ano po yun? Right, grocery at bigas, yung dilata ay galing sa province at munisipyo. Yun po, mayroon daw po mga kagaya ng bigas. molukla gumalaw Galing po sa munisipyo at saka sa provincial po. Okay po. ni nanawla yo jidudu ananan ke la fiesela kuya yesre haba jalesi baragan tumato Na kung saan po ay nag-request po sila sa atin. va nyapa MCG pa takpa kwa mala obia nana chomya bo nuka biam nyala Nag-request daw po sila ng 10 nye bia akplon awu Yun po yung nirequest po ninyo, Chairman. kailangan namin. nuka tan nye bia akplon siaro chama nye he Minatay at rena azando dudu la afisia ipabulod. Opo, kailangan daw po nila kapag may okasyon, kagaya po ng kasal, ng mga lamay, yun po ang pinahiram. eleve vie At ngayon po, ang wanye ba sa tulong po ng sonde de pa azan la jim la nyaza esiaw
alo etsɔ wɔwɔ eye ku ya míawo kple mía nɔvi siwo ne tso Mawu ƒe hame tso míaƒe nutometɔ siawo gbɔ la, nu si miebia la woaɖe mɔ nɛ, mía nɔviawo siwo le MCG la woaɖe mɔ nɛ. Akplɔ ewo siwo miebia la woawoe nye esia. Wotsɔ be ɖe esia enyoa enyo akpe na mi. Míele mɔ kpɔm be ne Mawu lɔ la míaza esia míaza esia le wɔna siwo wɔm míele la me. Elabena kuya si míeva do nugbɔ la míekpɔe be le nuto sia me la míawo kple mía nɔviawo tso MCG la me míeva kaba afi sia be míawɔ program sui aɖe ado ŋgɔ, alebe míate ŋu awɔ kpeɖeŋu sui aɖe hena ame siwo míeyɔ be hiãtɔwo kekeake la. Akpe na Mawu elabe togbɔ be MCG ƒe program sia ele teƒea dzidzigbo hã la, mía nɔvi siwo le teƒe vovovo la wozu Mawu ƒe dɔwɔnu. Yeta ne Mawu lɔ la esia ayi edzi. Esia nye mía nɔviawo, nɔviwo mieva woli kpli mí, woɖa nuɖuɖuwo hena ame xexlẽme 100 wofɔ kaba dzra ɖo na esia. Kpeɖeŋu sui aɖe hena mía nɔviawo le afi sia. Nya aɖe li mi dzi be woagblɔa, MCGI cares, MCGI shines. Azɔ eva ekpo ɖe gbɔwò nɔvi nutoku ya yo akpe na míaƒe tsama si le nutoma me le Kirino nuto me eye akpe hã tsama Naldo bo be miena mi mɔnukpɔkpɔ be míazu Mawu ƒe dɔwɔnu sui aɖe alebe eƒe dɔmenyonyo la nade mia gbɔ. Ate ŋu aɖo dzi ɖe nu be to Mawu ƒe kpeɖeŋu kple nudakpɔkpɔ me la míli kpli mi ena nu nyui sia nu nyui alo mɔkanu míato awɔ kpeɖeŋu la. MCG ƒe takpeƒewo le míaƒe teƒe mawo kple xexea ƒe akpe vovovoawo ɖekoe miava míaƒe takpeƒewo me eye nu si ke míate ŋu awɔ la mía awɔe to Mawu ƒe kpeɖeŋu kple nudakpɔkpɔ me. Nɔvi siwo katã li kpli míegba akpe geɖe be míekpɔ gome le ne ƒe wɔna siawo me. Ame siwo nɔ Zoom hã dzi eye mi ɖo ŋku edzi be nɔvi siwo le Mawu ƒe hame le xexea me gololo la, míele akpe dam na ame sia ame. Ame siwo le xexea me nɔviawo miyi edzi mianɔ lelém na amewo, mianɔ keklẽm ɖe edzi. Mawu tɔe nye bubu kple kafukafuwo katã tegee. Nenema ke hã le Mindoro nuto me, Occidental Mindoro teƒe aɖe la, nɔviawo de afi ma be woakpe ɖe amewo ŋuti le woƒe fukpekpewo me le afi ma elabena MCG woa dɔmenyodɔ. Minsan po ang pagkain namin. Iya doma, nyapa nududu la akɔdu kpe nye nam. Gake sia enyo to Mawu ƒe kpeɖeŋu kple nudonukpɔkpɔ me eye akpe na Mawu.
nagpapasalamat po kami una sa Diyos at sa mga walang sawang pagtulong. Mida akpana mau ba nya ba afise va pada nyamuti MCGI ko il alia bu fo bu wada kamala alia o ba mato nyawa o fu bu sia de ko ba afise akpana da nyamula enya MCGI la le fifi mala wala afise ba yo wana na nomi alam nya pa juna je ama napakagaan ko sa dibdib na siyempre kung tayong mga kapatid. Sia namnya pa jiuma jiupo jijoba mi komna no bin tuklo non mu MCGI ma afisia bi wa ko da nu anak nu dudu amu na opo hiyawo. Dati po ay napapanood ko lang po to sa TV, ngayon po ay Chala de kwe magbo SL TVG aka azo nyento amala goma mo la doni wo woma na so hiyawo abe nya enela minam yak po gumalam hapa do nauma la bana esi ana nya tere mawnuti ci jaw ndok tulo bu maw po do aji mon popo de shade si o nami maw nami la minam nya aze atwa wo maw po lolon laba nya mon popo sia mada asi awo joju nyenya la bana esi nya jesi si de nya pada de popo fia MCGI cares, MCGI shines. Mautenya nutiko kwila. At muli po, bago kami pansamantalang magpaalam, kami po ay nag-aanyaya sa inyo. Egi akela. Happy bola nya akla alo nya akma. Nyele nya pem. Ena nya pa juto po koselesem sosro pa jiniba pa ngaka apa. Nya joda gana pa kapon diga wideki. Eye kaka pa akpa kake nya akpo MCG apa takpo pa ulo. Eye enu kake nya wo awo pa dem namis. Makas bos menya la o. Alo gbogbo alo juice memye chuo nana lim nyatem awo asubo mitla nyapa tapopo agbo ulabo udemi yenye la talo beto mau podeng ma banya awo nyapa doda sisi nyatem awo la namnya azu mau podo no sueda laba mau podo nyula na ade nyagbo nyapa MCG channel la mi de kukunya like nya amena amo nya subscribe nami eye video la atuma nyatem asro akpo asro de dunia cuk ngoko kau malama en bu bodel nyateng awu apa nyantila nyapa MCGI pa ya bala pa dono koji alo kapu bojo su la afima ala ba nyateng apung tu nyapa doktau no nya bala ma glanda la nyan esia nyateng awe kapu blabo bo andra be shagba
siapa punya gada kema ahwe punya nuka ke nyateng awo apa demian tila nyano vi dokta sur la afima wa akhronumi nusimnya awo na aba nyapa lama senya ubo akala nyeda apa na apa tola kana man poposi o nami na maka ha na nyano visu la MCG alama wa madula ula kaji afisa klimi to Members Church of God International Kirino la amesiu ha le klimi le baranga ntoma Kirino ntoma nyeda akpa ba mi le klimi ena no bio kata la kapa akpa bubu ha akla ni eji nyano ka klam da eji bubu nuti ko kata maute unya da tebe pada esia nutila nyakla haji dia dinami si bu ama alo da agoma ba mawenye nyapa mosasa nyapa agom mo ji fomo ko na nutu aichi eye aji ha senami apena mau tanya bubu kla kafkapu kata tebe. Akabiabianya ba deji la wojoma na yi ya do kui de dila nuti o tem apai anya amesiama pa do la asi hana nusi atem ajo yeta na biam la ba ma ko nye fuma jina dwela e gawula watem awoda mau ko sawujia esie wana ajijona sa'yo nadarama ang tunay na ligaya kahit nasasaktan pagkatao'y sugatan ikaw ang palaging laman nitong isipan sa bawat sandali di ko malilimutan buhay di mapigil ang diwa'y nalulumbay tanging pag-ibig mo ang siyang kaligayahan hindi magbabago sumpang binitiwan ipaglalaban ko hanggang kamatayan tanging ikaw pag-asa ng puso lakas at kalasag sa sipayo aking kasuyo salamat o sinta at laging nariyan ka inaasam tuwina ang ating pagkikita matamis sumimlay habang ika'y hinihintay pag-ibig mong tunay wala nang papantay ngunit kung mabuhay ang aking kapalaran dasal ko sana ay lagi akong sama dahil ikaw lamang tanging inaasahan sa aking unawa sa tuwin ay kagabay tanging ikaw pag-asa ng puso lakas at kalasag sa sipayo sa piling mo'y hindi mabibigo
aking kasuyo. Hirap ng kalooban, dalangin ko'y nunasan. Huwag mo pabayaan kailanman. Tanging ikaw, pag-asa ng puso, lakas at kalasag sa sipayo. Sa piling mo'y hindi mabibigo hanggang langit. Ikaw ang aking kasuyo. Tanging ikaw ang pag-asa ng puso. Muli po mga kababayan, kami po ay nag-aanyaya na tayo po ay muling umusal ng isang pasasalamat sa Diyos sa naging kabuuan po ng ating gawain. Sama-sama po tayong manalangin. Akala, minamya glo, akbeda. Akbeda da. Nyaduk beda, minamya kata nyaduk beda. Makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan po ng iyong bugtong na anak. Mia fufu, Muli mau nusu katanto. sa isa pang Lawut tenu vire kapang komala. Nagtisan po kami Fufu akak nila akbedam, namun popo. iyong banal na kalooban. Bubusia sumiasi. Salamat po sa pagkasangkapan Bamim fufu, hena ololon kokwila owo. upang maipaabot Akpe, bena za wo, tukola lamya pa isiama. mga kalahi ang Lebe, kabubuhan ng Diyos na lumikha po sa nyak amin. blok melobi amabatawo. Salamat po sa bawat isang kapatid Bawa, ibahagi asa, maupodo menyunyu lagom. gumagawa Akpe, teno vire shada. maging ang kanilang panahon Siwu at ang poko kanilang mala. katawan upang Wana makita siama. sa iyong banal Uzaw na panutilong klopo kapisanan, gama usia. maabot, makagawa ng kabutihan sa amin pong mga kababayan. Salamat po Lebe, sa bayang ikaw po ang nagtatag wa sa acho amin. wo pupo kokwila pa Sana agba. Ama, Mia makilala demya no po vyamba ang gotobo. isang Akpe, katubuhan na may Diyos tena na na pa amesyo. pagpasakupan at paglingkuran Da, na amba na gotopo pinanggalingan mananyi ba. lahat ng Maula kabutihang miasi, eya amesyo aming jiba mya babo mya rupina. nasusumpungan sa Amesyo buhay jiba mya subo. upang Eya akwe lolo podo menyunyu kata. Chu, sa aming mga buhay la agba siama. ay maipaglingkod namin at makapagbigay lugod kami sa aming may lalang. Lebe, nano gali. Pagpala Stemya hanggang sa sila mya pa aming agba. wakas sa buhay Mya teng at aza, sa aming hana mya no mga vyamba kababayan. gotowo. Mananatili Na po yura mya lolo noon tau, kula mya iyo pupu mau. ang lahat ng karangalan at kapurihan sa Bubu, pangalan kula ng kafu aming kafu kata Panginoong tawi unya. Jesucristo. La, mya dala. Yesus Kristo pun koma. Amen. At ngayon tanggapin natin ang walang hanggang basbas at I pagpupuri azo minamia ako. Lolo mavok kle ya yiraw. Si chup mya fufu maula bole jifu. Aman vava kle dede. Kakle doyoyo si chup mya apa to Yesus Kristo bo. Kakle bobo kwila pada kau. Esay nano mya pa jiuma da. Mya viuma tibi-tibi. Amen.
shall the king say unto them, on his right hand, come ye blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you. Come ye blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you. Before the fountain
lilimutin, matalay ng awitin, sa'yo amang aming hinihingin. Nagkaisa ng puso at mga damdamin hanggang sa langit mo. Ika'y pupurihin. Salamat na muli sa panibagong araw na sa amin ay iyong ibinigay. Sa kalooban mo, pasasalamat ay aming inyaalay. Ihahandog sa'yo ang lahat ng tinatanggay kung kailangan ay pagdila ng buhay. Di namin lilimutin, magalay ng awitin, sa'yo amang aming inidilim. Nagkaisa ng puso at mga damdamin hanggang sa langit mo. Ika'y pupurihin. Nawa ay tanggapin ang tanging kakayanan, pasasalamat ng iyong mga hirap sa kabutihan mo at kadakilaan magpakailanman. Magpupuri kami hanggang sa kalangitan, magpakailanman.
Pagkatapos ng ulan, ikaw ang umaga ng gabing nagdaan. Ikaw ang nagtakda ng simula't katapusan. May tangan ng ngayon at kailanman. Ikaw ang pag-ibig na hindi magwawakas. Ang ilaw at patnubay sa likong landas. Ikaw ang tagsipon sa panahon ng taglagas. Pagsuyo mo'y busilak at wagas. Ikaw ang kasama nang tumalikod ang lahat. Ikaw ang bumuhat ng pasan kong kaibigan. Ang alay mo'y patawad, di man ako karapat-dapat. Ikaw ang kaibigan kong tapat. Ngiti kang papawi sa luhang papatak. Nagtatagong galak sa likod ng pag-iyak. Ikaw ang kasama nang tumalikod ang lahat. Ikaw ang bumuhat ng pasan kong kaibigan. Ang alay mo'y patawad, di man ako karapat-dapat. Ikaw ang kaibigan kong tapat. Ikaw ang kaibigan kong I can feel your love in every beat of my heart. I have seen your ways and how you guided my path. My memories cannot
cannot remember how many times I made you suffer, but you have left me never. I know you're always there. From now on till the last breath of my life, all I want is be with you and never leave your side. No matter how it will be returned, no matter how it will be done, I trust my fate upon you. Give me the story of my life. In all my battles, shielded me with your arms. And when I shiver, warm me with your hands. I felt the strength inside my being. You lifted me when I was falling. You have made me what I am. I owe you everything. Story of my life. From now on until the last breath of my life, all I want is be with you and never leave your side. No matter how it will be returned, no matter how trust my fate upon you. Give me the story of my
ang buhay ko ito inilaan sa'yo nawa marapatid mo linisin kasalanan ko patawarin mo kasangkapanin mo Ama ang lingkod mo Ama kaawaan mo sana ako ay lingapin sa ikaw ang dahilan ng buhay ko hirap tanging ikaw lamang sasambahin magpakailanman kasangkapanin mo Ama ang lingkod mo Ama kaawaan mo sana ako ay lingapin sa tuwina dalangin ko sa araw-araw katuwiran mo ay malakaran magpakailanman kasangkapanin mo Ama ang lingkod mo Ama kaawaan mo sana ako ay lingapin sa tuwina ako ay lingapin sa
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Mga kapatid at mga kaibigan, sama-sama po tayong manalangin. Panginoon naming Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan po ng iyong bugtong na anak, muli kaming nagbubuklod ng aming mga puso. Nagtataas kami ng aming mga tinig sa iyo, Panginoon, upang aming una sa lahat ay iparating ang amin pong mga taus-pusong pagpapasalamat bilang pagkilala sa lahat ng iyong kabutihan sa amin. Panginoon, salamat po. Nakararaos kami ng payapa sa araw-araw ng aming mga buhay. Lagi ka pong naririyan. Ikaw po ang sagot sa lahat ng aming mga suliranin sa buhay. Ama, huwag mo sana po kaming pagsasawaan sa buhay na ito. Sana po ay pagpaumanhinan mo kami sa aming mga nagagawang pagkukulang. Kailanman na hindi ka nagkulang sa amin. Aming ikinukumpisal ang aming mga kasalanan. Sana po'y patawarin mo kami, Panginoon. Ngayon pong nagpatawad na kami sa mga nagkakasala sa amin. Ama, ipinamamanhik namin sa iyo na sana po'y tulungan mo ang bawat isa sa amin. Alalahanin mo ang mga may karamdaman. Samahan mo sila sa kanilang mga pinagdadaanan. Sana po maibsan ang mga kirot sa kanilang mga lupang katawan. Ikaw po ang aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa kalooban mo po, sana po makaramdam ng kaginhawahan ang aming mga lupang katawan. Pakialaala mo po ang mga naghihikahos sa buhay, ang wala pong masulingan, mga sambahay ang nagugutom. Sana, Ama, huwag mo po silang pababayaan. Gayon din ang mga ulila at mga babaeng bao, ang mga kapwa po naming tao na nasisiraan ng kanilang mga kalooban dahil sa bigat ng mga suliraning dumarating sa buhay. Sana maalala naming lahat na mayroon kaming Diyos na matatakbuhan
ikaw po ang nakauunawa sa lahat ng aming mga pinagdadaanan sa buhay. Panginoon, pagpalain mo po ang mga nagkakawang gawa, ang mga hindi nagsasawa sa kanila pong pagtulong sa aming mga kapwa, atas ng pag-ibig at awa. Umuunawa sila sa kagipitan ng iba. Sana po, pakialaala mo 10 ng kanilang mga sambahayan. Gayon din ang mga manggagamot, ang lahat ng mga kawani at mga tumutulong upang alalayan ang mga may karamdaman. Ama, alalahanin mo po ang mga namiminuno sa mga pamahalaan, ang mga nangunguna sa mga pamayanan ng tao. Sana po malingap din nila ang kanilang mga nasasakupan. Masumpungan mo kaming lahat sa pagtutulong-tulong upang may parating ang pag-ibig na nagmumula sa iyo para sa aming mga kapwa-tao. Bahala ka na rin po sa aming mga sambahayan. Umaamot kami ng iyong awa para sa aming mga anak. Panginoon, bahala ka na po sa aming lahat. Marami po salamat sa iyo. Sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen. The majesty always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and ever. Ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos amang nasa mga langit, ang biyaya ng pagliligtas at pagpapagaling ng ating Panginoong Hesukristo at ang patnubay ng Santong Espiritu, siya nawang maghari sa ating mga puso, magpakailan-kailanman. Amen.